Kasim jou poi, kasei jou poi. Sil le chen, neh le chah, sum le pai, aphat chan kangaichat neipe jin. Kakipah e o Pakai, kalung alhai tange. Mihem adia manlu pen, nitin damna neipeh hi aloupi ngei e. Potona a dim o ka Pakai, ngailutna a dim ka Pathen. Atonsot geiya kikhel ngailou, alungsetna longlou ka Pathen. Kakipah e o Pakai, kalung alhai tange. Mihem adia manlu pen, nitin damna neipeh hi aloupi ngei e. Potdoh banga kaum louna ding, tibah kim keiyin neisemin. Panna bei a kahin louna ding, chihna thil hetkhen themna neipeh. Kakipah e o Pakai, kalung alhai tange. Mihem adia manlu pen, nitin damna neipeh hi aloupi ngei e. Alhasete dia jong kipana, avaichate dia jong houna, adamlou te ho dia jong damna, ijakai a ijakai Pathen. Kakipah e o Pakai, kalung alhai tange. Mihem adia manlu pen, nitin damna neipeh hi. Pathen lungsetna jal a mihem program don hijongle, aphat tah le amun tah a hung lhun thei tah jeh uvin, amasatah in Pathen thangvah u hitin. Tuni chanu Nu Ningkholam Elias Lamsi, achate hin, chutah le aloipa Jalal pension maicham sempehna kin a hi, aphat tah chu hung lhun u hitan tin. Amun hi Kipmunnom Village ahin, anikho hi tarik 4 January tarik 25. Aphat pung 12 na kiti hin, minute 1, minute 5 chu val mai thei hitan. Ahijongle kin thempu chomcha khat na nga nau hin tin. Program chu tuni hi program hi saubeh dingin jong chun katahsan deh pon. Tunia kin thempu a ipanpi diu chu, Pastor Hlunkhongam Haokip, Pastor KBC Gambih number 24 hung hin tin program ana pan jeng u hitin. Phat patna la, houbung la number 4, chuchu Vahboi in, in sem in tin, anung langa kitat doh lou hi jeh chun. Ahithei le chulai a hung din a, an seng hung ngai ding hin na. Hiche chu mipi bonchauvin ana dingdoh u tin, na som u tin, phat patna tao, Nu Neikholam hung hi ding hin. Jole, lai sa chai teng u le, ama hung um hinam, aum nane. Tun, vahchoi la chu ana sau tin mipi bonchan ana ding u hite. Chungnung pen kahin vahchoi jing. Hingjing Pathen le ima jouse bol thei. Hingjing Pathen le ima jouse bol thei. Lungdong suhgenthei te michonse te jon. Lungdong suhgenthei te michonse te jon. Chaga te genthei te Pakai le Pathen. Te genthei te chaga. Te genthei te chaga. Te genthei te Pakai le Pathen. Mite taona sang Pathen nahi jeh in. Mite taona sang Pathen nahi jeh in. Na miten asinmo athum napeh jing. Miten asinmo athum napeh jing. Nachate kal le hamna ngailhi jinge. Nachate kal le hamna ngailhi jinge. Thudih a thilpha bol nanungsun ngeipoi. Thilpha bol thudih a thilpha bol thudih a thilpha bol nanungsun ngeipoi. Hiche hi milen le mineo hetsah in. Hiche hi milen le mineo hetsah in. Mipite le nangma thudou jing ho hi. Mipite le nangma thudou jing ho hi. Tua huhhinga um theina ding uva. Huhhinga um theina ding uva. Ipi kati diu ham tiu henlang, amen. Ipi kati diu ham, ipi kati diu ham, ipi kati diu ham tiu henlang, amen. Namtin thima kon soh a kon kipah hen. Namtin thima kon soh a kon kipah hen. Chungnung pena Pathen loupina hihen. Chungnung pena Pathen loupina hihen. Lei chunga kipah te chunga chamleng hen. Lei chunga kipah te chunga chamleng hen. Hosanna sam in lan sauvin. Hosanna, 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 sam in lan sauvin. Nu Neikholam kipatna taona hin mangin tin aban tute phat ani hi ding tai. Taute. Ka kipah uve ka Pathen, tuni nikho loupi tah eimusah u Pathen nang nahi jeh in nang kahin thangvah masapen uve. Pakai, tuni a hiche lai insunga mi tamtah in a insunga naopui ding neilou jong aumin, nang phattheibohna ka chanu Ningkholam le a insung miten tuni a hiche lai apute insunga, alai gilgal te cheng apute vang thumpi dinga ahin puilut thei jal in, amaho jal in nakoma kipa thu seina min theng kahin thangvah kit uve. Pa Pathen, hiche chu kihil uvin, kanaote ni Lelen le Medin jong atupau Senjalal, nangma phattheibohna jal a, a service lhung keiya, nangin damna napeh a, pension thei a, hinkho napeh a, tunia, apu tenin jong maicham sempeh theina phat pha ho jong napeh jeh in, amaho le asem teni jal in jong namin theng kahin thangvah kit nahi. Tuna chomcha kahin kikhopna sung uva kabol kasei toh ho, kasei katoh ho jouse hi keiho loupina hilou dingin Pakai, nangin ichan a nei ngailut nei phattheiboh u ham ti ho hi athah thah a geldoh a, ahung kikhom mipi ho jousen jong nangma loupina kamu ho hi, nangma choiatna kanei theina diuvin jong kalungsung uva nang thu hin seiyin tin nahin katao kit nahi. Tuna kahin sei ding, kahin toh ding, kabol ding ho jouse hi nangma loupina a kachai theina diuvin, kaphat ho hi kakipat nauva pat kakichai kahse uva nalhagaovin amichang cha eiumpi uva damsel a eikikhendoh sah diuvin tin, kakipet kon uvin nachala hatlou pentah in nei phattheibohna ho kipa thu seina le phat ho jouse hi nangma lungdei banga kahin chai theina diuva nakhut a hin vopsah in, hatchungnung ka Pakai Jesu Christa min kathum e. Amen. Tuin tute phat, chea hi tute hin aphat nou hi adei chan a kilah thei u hi kiphalam lou hela. Kipa umtah. Vannoi leiset boina tampi sunga hitabang phat loupi tah a te ho mang thei dinga Pathen in damna hinkho eipeh jeh uvin, amasan hitabang phat pha eipeu Pa Pathen kathangvah nahi. Hichun phat loupi tah te ho, hitabang 2024 la patna program ana kikheng pa chu 25 chan gei hin program hi athu in sei thon, tunin vang imit tah u le itahsa tah uvin itoh thei uvin, hitabang phat pha te ho hi eima bol thei jeh a kona kimu ahipoi ti hi kahen, hijeh chun Pathen thilbol theina ho hi loupi mama kasah in, hijeh chun phat masa in hitabang phat an gong toh, pi le pu te ahin, chule atute ho ahin, hitabanga phat phate ho hin luidoh theina phat pha ho hi eima ho a kon ahilou in Pathen a kon ahin, hijeh chun ibonchauva Pathen loupina ichoisang diu hi kadei in. Tunia hitabang phat loupi tah a hung kimangcha dinga hi kan gel lou, kei lunggel a chun, naopui na kin chu insung ham khat na hi kitou khom a, ichan gei ham khat na thu kihoulim a, hiche naopui na kin chu kichai ding ti tabang khat hi kan gel in, ahin loupi tah in function lentah mong mong in ibol uvin. Hijeh chun, kipa um kasa mama jeng in ahi. Tuni, keiho tute phatna hi hin la pai ngal tang katin, amasa hin, introduce neo khat kabol nom in, koi chu koi kahi uvam ti hi puten, kalim kamel lou beh eihet theina diu chun introduce neo khat hin bol kati. Chua hin amasapen in bepa, abe teni hi, kei hi abepa kahitan. Ahile tuhin kaloinu hi hung dingdoh ana, mipi het thei dingin, mu thei dingin. Ama hi benu ahin, chule toto, chukit le tuhin, tubul a kan kipui u, ka tubul pau. Haopu hung dingdoh ana, aloinu ho hai jong hung dingdoh ana. Amani hi ka tubul u ahi. Chukit le ka tu lham u. Pagin, Hemgin, hung dingdoh u. Chule Kikim jong hung dingdoh u. Amani hi ka tucha u ahi. Chuchu hin tin kipa min to hon lang. Chukit le, abana hi, insung mite pa Yamsei chate, a insung mite ho hi, aum sese hi, hin phongdoh ing kati. Amaho chu melhet theina diuvin, amaho jong in dinpi cheh diuvin kahin temin. Amasapen in tua tutu dinmun a, achapa alenpen pa Tunjalen le Chinglalkim amani hi lungset tah in hung ding. Ha? Amani hi ahin, abana Khailunthang le Lamkholhing. Amani ahi kit in, chule Senjalal le Lamsi, amani chulanga um hon ahitan. Amani hi ahin, pa min toh hon lang. Ngamjakhup le Kikim. Kipa me. Abana Jaoyi le Seilenmong, Seilenmong hung ai. Kipa me. Amani hi insunga ami upa pen pau loinu le achapa ahi. Ama mi upa pen pa hi um talou ahi tutua hi. Ahile, tua hi chanu lah ahin, chanu ahin pen Chinghouneng. Ha? Sorry, sorry. San tun Momon le Kikim jong in dindoh peh uvo. Kan ji lut lou hite. Ngamjakhup le Kikim. Ding hon ta. Aphai, aphai, aphai. Sorry, sorry. Hiche chu hin tin. Tua hi Tinlunkim hi ahung tapon. Waneiching hi Naga ho toh kicheng hin Ukhrul a um tan achanu. Amani hi hung pang ta, hung pang jo hon tapon. Abana hin, keiho program hi, hiti hin tolhang kati. Achaina pen a hin, Pa Yamsei in, houlimna in manpi diu ahi. Chule tu hin, naopuina kin a kahin poh u. Ponsil hihen lang, ponve hihen lang, TV hihen lang, chini bongnoi hijongle. Hiche sese hi kabenu toh, kaloinu hin. Hiche in hopdoh peh diu hin. Hiche masang a hin, tunia hung kipui pute koma hung kipui chate hi. Seiminthang Samuel ahin, ama hi ahung jou tapon, in langa um tai. Ahile Lhingneithem hi chua ahung in, na ing dinpi o bai. Tou jeng ta bai. Ama hi Lhingneithem ahin. Chule Liangunhou. Ama hi Liangunhou. Amani bou hi hung pangin. Vangset umtah chun, tua alenpen pa hi exam ding dinmun ahi jeh in ahin pui thei tapouvin. Hijeh chun tua um teni hi, amani hi atahsa tah a hung ahi jeh in aphan. Tuhin program hi thil hopdohna, ngailut thilpeh, pute peh ding thil ho hi, kabenu le kaloinu hin hung hon hen lang hoppeh thei thei chu, hung hopdoh peh u le. Pute langa hung sanpeh diu koi penpen hijongle, hiche hi hung sanpeh lou chun phante. Ken halcha khat in fill up ta ding e. Tua hi, tunia naopuina TV 55 inch ahi in na. Hiche toh, chini bongnoi kan kipoh uvin hiche hi, bepan in neipa hung pedoh in tin, chujou phat le, Lamsi toh kin, insung mite kipa thilpeh neocha cha chu kan bol hon ding hin tin. Tun bepa chu hung dingdoh nang TV toh, bongnoi chu hen bol in bol. Bolkhel bolkhah hi hung kipe phamat ding hin hijongle in hethem uvin lang. Langkhat na hi kavet le khosung mite kotol tobang ngen hiuvin ahile nom kasa in. Kibolkhel jongle khoh lou, kibolkha jongle khoh lou. I hethem nauvin te tai kahi. Lunglen tah a kan phei tol tol ding hin tin langa chun ding hon nang. Amasapen in Happy kapi Lamkholhing. Ama chu hung dingdoh in tin. Happy hung kila o. Happy lang. Happy na dei nam. Ei, kipa. Tuna banin, in neipu kapu Liliano le Pi Mary. Pi Mary jong chu pi hon pu chu. Tuna banin chapa atahpen Stephen. Hung kit o. Stephen, Stephen. Abanin, nao, Lhingnunnem. Nunnem. Nunnem hung o. Hung tang ta nao. Abek, abek. Bek jang jang o. Abanin, bepa le benu. Che, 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 che. Abanin, tubulpa, Pa Tinkhup. Umlou ham? Ama hung kah chun khat ana piu hitin, Pa Jamkholun. Abana hi Pa Thangkhosei. Abana Pa Thangjalun, ka Pu Thangjalun. Ya, ya. Abana hi Happy Neikholam. Happy Neikholam hu masa o. Tubulpa chu chomcha khat sei eipeh le. Abanin tubulpa hung tah le hung hen o. Tubulnu jong hung o. Oi lam tam. Oi lai ka pha. Oi lai ka pha tam. Nine. Thank you. Lim kila ni. Kanal val ta lang hoi. Tonu Lhingvei. Tuna banin Pi Lhingjalam. Ni Lhingjalam. Keiman he Pi kati chu lai Pi ni na so. Ka jou ta me he ni kati a. Pa Otkhohao. Hung lou ham? Pa Otkhohao. Ala thei khat hung la ho. Aloinu ho. Abana din nu Phakholam na kiging o. Kipah e, kipah e. Aban kit na din nu Lheineng. Lheineng. Akai dan chu soi hiu di dan e. Abana nu Lhei, chu chu. Bana hi nu Lhingboi. Chanu te ta, chanu te. Khongai tang un kan sei di tu. Tahi, Nu Hatboi. Nu Hatboi. Abana hi Nu Chingnu. Chinghung o. Nasangkol chu la ro. Thilpeh neocha cha insunga hihen lang, insung khongai kahetna chu. Ipi hile, chate, nite ho hihen lang kachai tauvin. Abana hin, kei hin special tah haosapu hi kati le, kaning kakah a khoi uvin. Haosapu hi, ama aum jeh ahi, tuni function jong hi na. Thupi tah ahi, kho le veng ikitit thei uva, ikin u hi ichai thei jeh uva chu haosapu chunga hin achom beh a hi kipa thu kasei nom jeh a chu, a last a hi kakoi le, ahaimil hitam ti loi jong um in tun haosapu lungset tah in hoi hih jongle, isanpeh uvo umlou ham. Hoiche mo haosapu. Ale haosapi. Alim jong kimu nom a haosapu chu ta. Lim kila, lim kila. Kipa umin, thil neocha cha kahin hop nau chu, hichan chu hitante. Tun, tuten, pute ho thilpehna chu kin chu ichai tauvin, abana hi, houlimna phat hi, keiho insunga kapau, Pa Yamsei in aphat ihung lahpeh uvin tin, hiche phat na hung kichai chai le, keiho phat chaina, tute phat chaina chu hung hipai ding ahitan, hiche conductor pu Bepa in ama houlim ahung kichai chai le, naphat nan kilah pai ding tante. 1924, Pasian in damsel a, koi mun peuha Pasian Christian mite, saptuam mite, hiti banga hung pi galkai a, tua kum 2025 Pasian in hichi banga hung musak ziakin, i vek tunga Pasian kianga kipah thu ka gen ahi. Tuni na hi san taka hi, ka tapa le ka monu Sianjalal te nupa damsel a, a umna kipana hung pi khia a, Pasian in hung pi khia a, hi san taka pi le pu te kianga hichi banga naopuina le pension lopna hung neisak Thangminlian te inkuan chunga amaute tunga kipah thu ka gen masa hi. Tua chiangin a amaute jal in a hi kei jong anu apa hina dol in a hichi bangin a hung dinsak ziakin a amaute tungtawn a damsel a hichi banga tuni tanpha note laka hichi banga thugen thei, kipuang thei a ka um ziakin ka kipah mama a, ken ka tate hi bangma pi ka hisak jou kei a, bangma pi jong ka bolsak jou kei a, ka tate vang ngen tanga um hita ka hi a. Tua hi, hichi banga nute pate in a i tate u hoitakin hahbol in bol chian ni chi hi, kong hasotna hi hen la. Tuni na hichi banga Thangminlian te inkuan in a kei tapa chi mai ni hang i tapa u, i tanu u, a pension lopna toh, naopuina toh, hichi banga thupi taka ahung bol ziakin amau ka sungte, ka puteu tunga Pasian minin kipah thu ka gen masa hi. Tua hi manin a note jal a hichi banga kou jong damsel a ka um uva ka hi u hi, ka thei khom khom u hichi banga kong bol thei ziak un jong amaute tungtanga kipah thu ka gen kit non a. Kei jong, ka ji nei a pat a hi, kei tung gen jol leng, ka ji nei a pat a hi kum 60 ka chinna December tarik 18 Silver Jubilee ka mu janin ka tate ahung kim mateng bol lou ding ka chin, Sianjalal te nupa ahung tung hak lua in ka bol lou ahi hanga chu ka ngak teitei le janin ka bol jou khong khong u. Tua hi chiangin a, Pasian minin a amaute jal a hi, kipi khomin ka ta tengteng toh hoitah ka man khom thei ziakin kipah thu ka gen a. Tunin a kei tunga hichi tanin hi taleng ka tate gel, ka monu le ka tapa tungtawna pite pute in hichi banga thupi taka nong bol uva, thupi taka nong bol ban uva bangma hi jou kei, apa dam lai leng jong bangma ka hi jou kei a, hichi banga om ni nen mai ka hi chi hi ka kam ka mu ka leiten jong chin jou lou ahi manin a, hichi tang chiang kong gen mai ning, ka kipah e, dam sot un. Tute phat ana kichai tan, thilpha bolna aneina chung u hin tin, chule Tesipua kona houlimna chomcha ina ngai tauvin, amaho chunga kipana iphong uvin. Tuin aban chalu tin, Vahchoila nungah Vahboi aman aphat in kilu le phante. Amasapen in, kei jong kum thah a dinga program Pathen vahchoila kasah masatna pen ding ti ho jong damna eipe Pathen kathangvah in, Pathen vahchoina dingin Nakhutu le vangbohna lei goulu kachan jouse ti la in sah nge. Nakhutu cross lam jonin, nakin bol lampi kajui. Anom le choldam kom jong aum ji. Lamchol um le gal ginna, le kum teng jong le, tahsan a umna nei musah jin. Kei dia na gim umna, o aloupi e, ima dang hi, o kasei thei lou. Na photo lai natna, kachan hi aloupi e, kangailu e, nei ngailu jeh e. Kangailu e, nei ngailu jeh e. Na khutoh le vangbohna, leigounu kachan jouse, kasim jou thei poi, o aloupi e. Na phatna kei dia hatna, na khutoh kei dia houna, koi toh kate ding nahi, Pakai. Kei dia na gim umna, o aloupi e, ima dang hi, o kasei thei poi. Na photo lai natna, kachan hi aloupi e, kangailu e, nei ngailu jeh e. Kangailu e, nei ngailu jeh e. Kahinna le boltheina, nang dia namtui bang hung soh jing jing hen. Nang hin ngailut kathem poi, na lungdei bol jing thei lou, kangailu e, nei ngailu jeh e. Kei dia na gim umna, o aloupi e, ima dang hi, o kasei thei poi. Na khutoh lai natna, kachan hi aloupi e, kangailu e, nei ngailu jeh e. Kangailu e, nei ngailu jeh e. Kei dia na gim umna, o aloupi e, ima dang hi, o kasei thei poi. Na khutoh lai natna, kachan hi aloupi e, kangailu e, nei ngailu jeh e. Kangailu e, nei ngailu jeh e. Kakipah e, Pathen in phatthei boh peh tahen. Nau mo. Anjo a chu i thip che chu va ta chu la, hung kisa lel khat hung lip dom men na. Kipa um tah ahin, Vahboi jong Pathen mapuina jal in, hung ei tah khat anei jin, ama jong aban cha hung machal jing theina dingin Pathen phatthei boh in tin, tun maicham semna, Nu Lamkholeng, Pi Lamkholeng, in neinu aman maicham sem phat, aphat hin mang le phante. Kakipah e, tuni tabang nikho loupi tah ho semdoh thei dinga, kachapa le kamounu Pathen in phatthei aboh a, apenpi la, aneopen, Mi di ni ma hi jong le ei ding tuma. Thupi tah a naopui golvah abolpi jeh hon in ka kipah, amani chunga kipa thu kahin sei e. Abana kasei nom khat chu Pathen in Jalal kiti chu, ei jong chun itu icha dinga jong ana kigel phalou beh ahin. Anu apa lai gila kona thisan a kona mihing ahin soh Pathen. Jalal chunga Pathen thangvahna kapen ahi. Neocha a pansa anu apan ahin sin a, ahin vetkol a. Government natong thei a hung hi a. Tua pension thei a. Hichan gei hinkho damna hinpi Pathen avelin kathangvah e. Ama a kona Laigil Garo katute ho. Samuel, Samuel kiti hi ingai dan dan kapon ve ahi ti tua. Kanung nunga va a kikhen kang thei lou ve a. Dal dal hinga kachang kata kong kika hon hi. Ama hi, hiche teni hi kangailu pou katina hilouvin. Ama chu kahasan jin. Kalunga hin amang thei poi. Jongle, Pathen lungsetna apa a pension tan. Aman lo neocha lo hijongle, anu apa scheme akhai pe thei dinga natohna mun anei thei jin ama chunga jong kakipah e. Abana keima jong kabeise in tukum hi aja ot kho ve ni dong in. Tukum a hi kin net kaboipi, imacha katong poi, net kaboipi ahi. Abang le kathagui anan, abang le buhse kabei jin, abang le kakong anan, hita hi. Hita hi kibei to jeng kahi kati. Imacha kahi pon hijongle. Toli vetsah hon in, aja ja ni jen hon in, apharom tabang in ka um e, ahivang kapharom ji poi, tuni chan hin, ahi tin jan lhan jong Helen in, nai ti khut khut le thu sei thei pon ati ti. Lou khat na kachoi in ti chu, a minute a second dungjuiya kadon, ahi ta hi um kahi. Hijongle kachanu aneopen chunga, katute chunga, maicham sem thei a, hinna damna eipe Pathen avelin kathangvah e. Amaho jouse jong, anu apa in ahin vahkhou kha bangin, ahung let phat uleh amaho jong, nu le pa choldamna hihen lang, nu le pa kipana hihen. Samuel ahin, Lengougun ahin, Lhingnunnem ahin. Lhingnunnem hi kei minpu ahin. Lengougun khu apu minpu ahin. Ani ahi ki Eva hi. Amaho nommo sah dan tin. Jalal in ingailut dan u chu kati na hi na. Hiteni hi Eva ahin. Amaho chanpen hi ahung hin akhoh lheh jengin. Hijongle, api le apu jong tuni chana hai lele jam hon a, api hung hung jou hijongle, apu jong ahung valut thei jin. Kakipah mong mong in U Jamsei le U Senjalim hi. Chomkhat sung chu kotmai a, kakotmai a chen lai uva chu thi ding hitam kati ji ahin, U Dim chu. Lam jot jongle hita khu um ji ahin. Ahile Pathen lungset in tuhin ahung heldoh in. Hotel a akijot dit dit hon in, agadon ji hon, akinung jot dit dit hon in. Kakipapi kei in. Amani toh kakihou kha lou vangin kave in kakipapi lheh jengin. U Dim jong alhasam lheh jeng tai. Hichan geiya Pathen in damna eipeh uva. Jalal le Lamsi jong, sum ijat. Hilanga kachena seh in, hilanga kana kitoh lang hiti ding ti angka khu non hi in. Nanu le napa adam peh na nahung kimuto hi. Thil mantam tah, mantam lah lah a mantam pen ahi ti kaseidoh nom in, damsel hon in nang nachate ho thum ahin, nangni nahin, insunga chenpha ichen ho le, ipi ham ito ho jouse hi, Pathen thilgon ahi ti ding, lung kicholngahna nei ding, Pathen a kingai ding ahi ti toh kahin seidoh nom in, kakipah lheh jengin katute, Maicham kasem thei jin, Pathen abel bel in kathangvah in, hichan chu ken kasei nom hin tin. Maicham ding jong hoi lang ai ti ha. Ti hu ya ka koi ham. Hichu o. Hiche hi amasa chu apa damsel a kum ijat ham khat. Tuisih a pensa mihing ahung sodoh a, chet thei a ahung um a, government na atoh a pensa, damsel a pension jeh a, pension amu jeh a kipa maicham a, hiche hi kahin sem ahin, apa maicham ahin, hiche hi katute ho thum, Pathen in melhoi selsel a asem a, chanu khat le chapa ni Pathen in gou man tamtah apeh hon. Tuni chan a damkim a um jeh uva, katute ho maicham kasempeh na hi. Hichan chu hitante, kakipah e. Insung mi nun, achanu Lamsi hin, aloipa hin, tute hin, amaho jouse dinga thugil tahtah aseidoh jong tamtah umin, chule maicham asemna jikah chung hitan tin, tun houlimna Pa Thangjalun, apa neo, ama phat ana pe tau hite. Achu ta dina le, insung mi ngen beh mu kha chu na. Kei hitin ding. Gamkon te mu na ding. Ni kana cha. Chule hung kitu jora ham kati uve na. Kipa me ti de hin. Kipa na lut lut na tuni hi hatah a kipa nikho hin. Hichun, chanu Lamsi hi anunga laiya kamu chu tuna kathah mu kit e. Ina eiphai a kium hung le amaho koma kiji ji hin. Hichu keiho hi dongma kim lou te kahiuvin, dongma kom te le, alhanga te khu ati. Iti ka kapotdoh ka ni kichen kit na tuni pension in kakimu kit na ne. Sot chu sot tho dai nan tin. Kimu kah jong hi athah peng tamtah in um. Mou tamtah in kinei kit. Ala amusa amulou jong tamtah um ahin na. Hichu hin tin tuni hi ama keu hilou a, aloipa jong hin. A in neipu kati uvin na. Hia na cha loipa le a in neipu a hi debate kakibol u le a in neipu na jo ahi. Hichu a in neipu jong hin, insung mite ho hi aha het lou mai thei hin. Hichu, I mean, ei pao van hei kigu tau chu na. Apu te ho hei mai thei hin tin, ahet lou tamtah um in tin, chuchu, ha khat. Tunia na taopi diu. I pastor pau, introduction pa kan sei dan hi. Hiche i pastor pau hi mundang phat dang a chun, keiho hin, insung mite ho hin, tute hung kipui phat la hin. Apa te sese, apu te sese hi ka taopi jiu hin. Tunia hi pension maicham jong ajao jeh a chu Pathen lhacha khat kou ding ahi tia kikou in, tu hilai area, hilai Gambih mopo, KBC Gambih nam, Gambih 24 na. Hia hi, Pastor Lunkhongam ahin, Lunkhongam ahin, Haokip ahin, chi langa tou hi. Ei taopi u na, naote ho chate, tute hon, ei taopi u hi, Pastor Lunkhongam in ei taopi uve, Pathen koma ti chu, nani melchih jing diu hi. Chuchu hin tin, Pa Chungthang crusade bol lai dan in, mun khat a ka ding thei hi. Hung toi le leng ka tin. Tunia tute le ahung kon ten het thei dinga chu insung mi khat kan phong nom in na. Tuna tute a dinga napite sese, api sese hung ding vo vei khat. Ding hon o. Na umna cheh uva hung ding vo. Hoi, adang la. Helkim la. Ding ta na, ading sa. Hiche sese hi nanu dinga anute sese hi. Nanu dinga anute sese hi. Kipa me tou tauvo. Tun, apute sese, hung ting. Hung ding vo. Apute sese, in 30 a, in 30 kholai a, polou mi thum hung ding dai. Chuchu keiho ucha thum hi kahiuvin, adang hi ahung jou lou ahi na. Tamtah kaum uvin ahung jou lou ahin, hiche apu kati chu Lamsi pate ho sese tina ahi a. Kipa me tou un. Ahile, keiho sese chu direct pu hi di jo. Keiho sese chu direct pi. Tua hi anute sese. Lamsi sopi ho, mun chom a jinei doh ho hijongle na, boncha kei a, anute sese, nungah pat na nupi sese, Lamsi toh khang sese, hung ding vo. Hung ding vo, hoi. Lam, ha? Chapang te ho dinga anu te sese tina ahi a. Hung ding soh kei vo langa, hotel langa chu hoilang gei tauvam. Vasi, Ningboi. Kati tampi tampi kati hoilanga, lamlen pam langa khu chi khat tauvam na. Kholanga natong an chi ve ti hi. Hiche ho sese hi, nangho pao a ipi nasei kei, keiho pao a nangho, tute hon, hiche ho hi, henu nati le di chu. Nungah jong henu nati jeng ding, nupi jong henu nati chu hi, nanu toh ucha ho ahi a. Kipa me hung touvin. Eiho chu direct pute hin ta hi, indirect pute sese. Gollhang sese, na. Gollhang kiti le, jinei jongle, keiho, Lamsi a dinga aling ti di dan chu. Na, apate hilou sese, Manggou ho loi, asopi ho sese hung ding vo. Manggou, Gugun, Minthang, Khaiminthang hoi am ham. Iti a, i kikou lou dan u chu na, iti ho. Hoilanga, Mehun a chi hi va. Kholang peh a ding ve ti ve na, polang a ding ho, ko namu na va. Gate pam langa khon tampi tah a ding uvin. Hichu, noi langa khon ding mai thei uvin na. En hon na langa ding uvin. Chi namu sese hi, napute mama chu ahin, napu ahen ho hilou. Amaho hi, napu chapang ho hi, kipa me o. Hichu chu, tukar, lampia namu jongle amaho chu hepu nati le ding ahi. Chuchu kichom seina ahipon na. Tuchung, naopui na kinai jeh chu direct nga chu hetthei na kahin sei hin tin, kipa amen. Hekhat hung jop be kit ing katin, ajole atamjo hi Pastor pun, Pathen koma taopina nanei ding hin tin. Tunia nangho phatthei boh ding hi napu Thangsei in kiti hin, adamlou jeh in ama hung thei tapon. Hijongle tute ho hi nang, ahijongle, Jalal hin, Jalal chu Lamsin, Jalal ati, ani sei kha hin. Nadongma ko ham tile Jalal, lamnoiya khu tile Jalal kiti hi ken kajahna masapen hin na. Keiho langa khu khu jao ji hin. Langa khu jao lou ja sang kiti ho hi. Keihon kaha het lou hin. Keihon Thangkhosei kiti ho kahet u hin. Hilanga Jalal kiti chu min ngeitah ahin. Kipa behseh, Jalal jong, hepa toh kum kibang dih chan a na pension ahin na. damsel a Pathen in hiti chan ahin puihoi a. Ahin insung mite ahilou le naji nacha jong chu nilunggim mai thei ahin, sepai ahin. Sepai hinkho chom ahin, thina man na thei, ahilou le accident na thei, gal a tol henlang, mi phalou ho a kon henlang, ipi hijongle, Pathen in hiti chan dam a nahin puihoi a tuni pension namu thei jeh in, nang jal in Pathen chunga kakipah in, nang chunga jong kakipana kahin phong in ahi. Chukit le tute ho, Pathen in naumpiu henlang, nalhun nakon uva Pathen in nadinpiu intin, mi gam a um nahiuvin, na Pathen hou, Jesu Christa natahsan nau, heimil lou jeh a naum uva, kisukhah kitohkhah na thei henlang, accident na hei henlang, ahilou le hui le go a kon henlang, neh le don a dammo na thei hi henlang, thil phalou na hise chi chom chom in, na ong a kon hung ong uvin lang, Pathen in panpha, pheipha nahin so uvin tin, nampi henlang mi lah a jongle, asanga tundoh na hung hi diuvin, Pa Pathen min in phatthei kahin boh uve, kakipah e, chan chai tang. Aban cha kin hou tin houlimna, Pa Thangminlen, kabepa, lamsi dinga a upa, chapang ho dinga a pupa, ama phat ana peu hite. Kipa ume. Kiging lou. Kiging tabang, kiging lou tabang ti thei hi. Athu hi ana kijat jat jin. Hinla amaho a kon imacha ana umlou jeh a chu. Hiti ti ding kahi ati. Imacha ana umlou jeh chun kiginna ana kinei poi. Phulou halou a 31st ni ahung mo hung lut uvin. Langkhat lang kidang jong kana sai. Amaho hi lamsite hi aneo pen jong ahi. Thu he ding tabang hin mo sei sei ta di le. Program u toh kitoh behseh hi ong le. Aneo pen jong ahi ka pen bon pila. Kana khohsah hanin, avun jong ana khohsah in. Aumna hin ka dal lele hanin, Guwahati um le Guwahati a ka che hanin. Achaina keiya ningkum jong chun Bagdogra aumna uva ka ga che hanin. In langa chuti hung dia ka ga jol han. Kan kou doh jou han hi in. Tumasang in lut a jong chu hung uvin. Ticket kan kapeh diu ahi ti chan geiya ka jol han le ka kou doh jou han hi in. Hia chu ipi asei vang chu ka tahsan behseh han lou. Kigong lou beh a ka man le tu chung hi ginchat lou beh na hung chom lou non in kipa ume. Ahung lhun lhun uvin, 31st ni ahung lhun uvin. Chi program ka man ding ahi ti le. Kum thah chu mi jousen kipana man in, keini lungkhamna ka man pan ahi. Ahile Pathen in eima pui uvin, program ho aman tah neilou. Kihen nang ipi jongle a program ho lhasam tah jongle mang thei dinga phat pha a eihin puilut jiuvin, amasan tabang phat pha a eipeh uva Pakai Pathen thangvah in um hen lang. Tuni hin nahon iti nagel u vang kahepoi. Kei hin, ahi tia kangaisang. Thil dang dang hi, thil dang dang in kagel in. Eiho customer naopui ti pa hi, vannoi leiset a custom hijat um jongle, um behseh lou, eiho a um hin, hiche custom lah uva, hoi kasah loi tah khat. Chule kangaisang tah khat ahi. Mi abang khat chun, ipi ham thil thupi tahtah, ipi ham bolpi ti ho jong chu um nante. Eiho vang chun ibol jou pouvin, hijongle ilung lhaset lou diu in katem in, katem nom in. Mi ahethem lou um hen lang, hijongle ken kana gel a kana chepi chu pute phattheiboh hi thil jouse sana dangka ijat kipeh sanga thupi jo kasah ahi. Hitabang a thupi kasah vang chu kei jong chun ningkum. Hitabang a thupi kasah vang chu kei jong chun ningkum. November. November a chu kana puidoh nana hin. Ahivang kachim pon. Hiche hi mun khat hi angahna jong. Akidam mai le aban jong le bol le kati nalai hin apute jong tam tho uvin, kei a hi. Chutabang ho hi custom lah a hoi kana sah loi tah ahin. Hitabang ho ibol thei u hi kakipah lheh jengin, tute jong hitia chu kakoma Lal le Lamsi in jong chate ho koma, apute koma tabang a pui thei dinga lunggel ahin nei ho hi kagel le kakipana sangin ahi, hiche hin tin, chapang ho hi ken penpi numei li kanei in. Amasapen in alente in ana pui in, chuche chun kei chapang jep kana hi nalai, ana kigollhan nalai jeh chun asuhsah kana hepoi. Abanin Kahotboi ten ahin pui in, ningkum in. Tuchung hin Lamsi in ahin pui in. Idam uva ahile aban jong hung um be nalai ding ahin, kakipah in. Sopi numei ho, chate, pute, tute ho, ikoma hitabang program ho mang thei dinga kaum hi Pathen jal ahi ti kahet jeh in, avelin Pathen kathangvah in. Tuni hin thil dang dang ho chu pate hon asei tauvin, taopehna ho, karikara ho, chu pate ho, pastor pa ho, kin thempu hon asei tan. Tunia program igot doh jeh uva chu, alou theilou a kahung din jeh a chu, kalung, kakipana ho kahin sei in hin tin, kahung din doh toh lhonin, kabenu le kaloinu hung ding doh in tin. Tuni hin amasa tin program hi ni ahin. Tua kahin man ding pau hi ahile, naopuina a ipi atute ho apeh nom ham ahin pe un tin, amani ahin peh chai le, chang khat chang ni in sei beng katin, abana khat iche be kit diu ahi. Sun pha. Amasapen in hitabang phat pha eipeuva Pathen thangvah in umhen. Tuni nikhoa hung kikhom ho jouse naboncha chung uva kipa thu kahin sei masa e. Numei ahung din teng le thilpeh lang phat hung hi ding ahitan. Amasapen in tuni nikhoa kin thempu a eipanpi diu Pastor pa pon kahin silpeh nom e. Amasapen, abana dingin api le apu, Samuel pi le pu, api hung hi jongle apu hung pi he o. He pa hung ding o. Hung ding, hung ding in lang hung pi. Natute kipui melchihna a chi hi kahin pe ahi e. Abanin Samuel apate ho sese, chilanga aloinute ho sese toh nabonchauvin neihung dindoh peh uvo. Apate, anute ho sese. U Jawi, aban le U Tunjalin ahin, Thathang, Momon, chule Khukhup teni nabonchauvin hung ding uvo. Pasal ho achunga nahung din uva, numei ho nuai din uva, lim kikap diu kadei jeh a chu kan thakhat na kan kou hi. Alin, hung he nang masapen. Atapen. Heu. Avan. Abana anite ho, anite ho hung uvo. Abana abenu le abepa hung ding o. Benu le bepa. Abana tubul teni Haopu le Hoinu hung no. Abana atucha teni, Hohemgin le Kikim. Hung lhai o, nachanga. Nanu nan kipui lou ham? Hung hon, hung hon. Abana hi tunia vahchoi la eihung sahpeh u nungah Vahboi. Abana tuni nikhoa hung kipui katute ho, Samuel le Gugun, Gugun hung ding o boi. A ucha hona akibang banga kahin pe. Abana Boinu hi themkhat kahin seinom in, ka inneipu hin sopi numei li anei in ahinla, numei hi, numei homtho ahi thotho nalai in, chuna banin tunu Lhingneithem hi amahon jong ngailutna neitah in katehpi min ana peuvin, amasa in jong ka u Hatboi, ningkuma kin kinei a chun ka u Hatboi achanu jong hi katehpi min mama ana peuvin, chuchu Lhingneichong ahin, ama tua hi Lhingneithem ahin, katehpi hin, kei kahung lhun masang ahi vanga chun katehpi hin kamin lou ho hi sana kana bolpeh ding ahi atin. Akitepna chu ana jou tahih jongle ken ama kitepna chu kasuhbulhit peh nom in, numei jong ahi. Abanin, anu le apa jong kahin pe nom in, Samuel pa hi ningkum Siliguri, Bagdogra umna kache hon a chun, akimanchah dan houbung sunga, amaho, mi tamtah um hih jongle houbung sunga pate in akimangcha uvin chu chu kichai ta chu. Houbung sunga aloi apai lah a Pathen thu hoa kimangcha vah le ahi jeh chun Samuel pa hi, nampi sakhao khat kahin pe ding. Ei pao a chu thengsahna kahin sei, sakhao khat kahin pe ding. Lamsi jong hung ding in lang. Chule Lamsi hi. Nang jong, nang hung ding in la. Bible puna dinga kape ahi e. Aban le Lamsi hi, ama, nulam chop imama kin ho jong akichai tan. Chule, achate jong tu chungin ahin pui kit tan. Kin le dong kiti hi ama cha an nei be kit le vang chun an nei be mai thei hin chitai lou a chu kin dang hi hung um jou lou ding ahi tan. Nulam ana chop chunga jong chun ima kana nei jou hon lou jeh in, imacha kana bolpeh jou hon pon hijongle, tu chunga hi sana hi jong kasem jou kit pon, hiba khat kahin opeh nom in, chule pon ve khat kahin vepeh nom in. Naopui na langa kipa thilpeh, thilpha bol, ti chu chu hin tin. Ani na, kipa um tah. Mi tampi in amu thei, amu nom a amu thei lou. Service pension hi, lai than a gel a le chun alai hi in. Ai ta a gel a le. Gal le tol ama dih dih, ama service dih dih hi. A service a pat a Manipur a ahung jong akhe kha pon. Gam chom, Jammu and Kashmir ti ho lang, gam chom chom a hetai um um a. Pathen in damsel a, a service kum lhung kei a, gal mun hanang hoilai mun hi le, kisukha, ahilou le, ti ho, accident ti ho um lou beh le, damsel a service pension thei a an koi hi, kipa um kasa val e. Hiche Pathen koma maicham sem lou thei a kana gel lou. Jeh a chu tu chunga hi, koiham khat thusei kitho le. Sai le chang khat na vacha ni kikap ti ho chu kan go. O hi in. Amani hethem nan tin, amani phat kino jeh a phat chom chom a hung kibol thei lou hi in. Hitabang phat ho hi, amani jong het jing a, Pathen koma, kum ijat ham lam na service. Kum 28 jen, government service, civil a jong hilou. Arms puma service atoh a damsel a an koi hi. Ka kipah behseh e Pathen, ama, lanin Pathen ka thangvah in ahi. Ti toh lhon in, a u in, sangkhol khat, pension a hung thei jeh in, kipa thilpeh, an pe nom in, chu chu hin pe. Insung langa kona keiho phat chu hichan chu hitan tin, abanin, Lamsi anu te ho, ani te ho ahilou le, insung mi khat le ni, achoma kipa thilpeh pe nom mama le aphat chu continue le phan te. Kipa umin, tuni Lamsi te nupan hiche lai ka insung uva nao ahin pui thei a, aban le chapa Jalal jong Pathen in damsel a, kum 28 jen bitkei chan china hung pension thei hi amani hi. Tuni hi amani lolhinna ahin ken jong hiche kipapina jal in kachate ni hi ateh thi chan gei in Pathen in mapui jing tahen tin kei jong pon khat kahin silpeh nom e. Abon in khatvei lim lang kilau vo, lim kilau vo, lim kilau vo. Pi vin lang pon kilat. Nomtan, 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 kino louvin na. Keini hi min pu thakhat kahi ane. Chang khat behseh ta ding e. Amasapen in hitabang phat pha eipeu Pathen kathangvah in tunia, hiche insunga chate ni in, tute phattheibohna le Pathen a kona vangthumpi dinga, insung mi ho angailu jouse ahilouleh ahung gamkon tute jal a tute ho titang kating tunia, itute u ngailutna jal a nangho jong kipah tah a, nahung uva hilai a ikisuhkhom thei jeh uvin, tute ahung kon ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei e. Nabonchakei uvin kum thah chibai kahin bol uve. Kakipah lheh jengin tuni hi kagel le imang tabang ahin, Lamsi le Jalal kichen ho kagel le tunia kum 20 jou peh a ikimu hi kidang kasa in kagel le kei jong kalungthim khat hi ahung kichem in, akichen ni hon a, ipi ham, keiho hi mi lungneo te, mi kiphalamsi te kahiuvin, kachate ho hi ahung jinei a hijongle ate akhanglung ato dinam, ahilouleh ipi ti ding ham ti hi kalungkham nau ahin, Lamsi teni kichen jeng chu apagin in kate kate, tutah a jinei hi ipi ti ding ham o ti alungkham na thu o chang khat hi kageldoh in, ipi hijongle Pathen in tehpi pha, tehpu pha, u le nao pha apeh a, Pathen in ji phatah apeh a, Lamsi jong Jalal in phatecha a, alhinlelna ho, alhahsamna ho phatecha avetkol a tunia nu lhingsetna soh jin Jalal chunga jong kipa thu kahin sei in, Pathen in namalam hinkho hon a jong phattheina boh hon in tin, Chate, tute ho jong Pathen in phatthei boh intin kati a tuna hi ipi ham lunggel tamtah um jongle, ka chang khat cha kasei lou ding kanop lou jeh a chu kahung din ahin Pathen in, na service na a jong sepai hi kana deilou chu kei hin sepai deilang sepai toh kana kichen ding hi a. Sepai hi kana deilou hi chu. Ipi ham, thi mun dal tabang a khu kagel na him la thal toh hin khu mang ahi jeh uva hin, kalung agim mama jeng in numei tamtah jong aji, him la thal toh ahin khu phal a in chen lou chen simna a, aji gentheina hahsatna jong hepha louva in chen peicha vei jong tamtah um da lou ahin tuni chan geiya kilungtoh tah a in chen nan simna hon hin kan kipapi in, tuni a hitabang a pute jana le chate, Pathen a kona, phattheina channa hon kihon kapeh thei u umlou. Pathen a kona pute henga vangthumna nahung neina chung uva hin, kan kipapi uvin, tuni chan geiya na service nang lolhinna chung le nan jona chunga jong hin kakipa vetsahna chu hiche hi kan silpi hon ding ahin hiche Samuel na hung hijongle Samuel hi kei chanu Tinchonghoi toh khun gol khat chan ahin aneo lai hon a jipa jinu tia kikou ji hon ahin tuni hin ama jong hi hung le, mu nom um lheh jeng in hijongle, ama ahung thei tapon, tuni hin hiche Samuel kathot in na. Hiche hin tin tuni a hi, ima jouse kipapina a hiche kan pe hon ding ahi e. Kum thah chibai. Kipa um kasan Pathen kathangvah in ahi. Tua chu, apute, apite langsai ahin. Tua kei kahung din hi ahile, anu lamte mina kahung din hintin. Tuna hi Pathen phattheibohna jal a, kanu lamte niu, Lamsi ahin, Jalal ahin. Pathen in phatthei aboh a, Pathen goupi chate ho, in langa hin pui thei, pute angsunga, hin lan thei, cha chanu chapa Pathen in apeh jal a, amani chunga kipa thu kasei in, amani jal in Pathen kathangvah in ahi. Hichun kakipah lheh jeng uvin, chule anina a chu Jalal jong pension ahitai natiuvin service a kona. Tuhin ama hi kavet le, agollhang mama jeng in, a service hi lop ding ham kati le pension lang lop ding dan ahitan, tuhin, abana hi ipi service abol ding ham ti pa hi, in hol u ahung ngai tan, tua chu, asei u le, Pathen natong lang nga apang e atiu le, Lilin in ama pastor natoh lang hi ani ha bol ding hi kan deisah in ahi. Hijeh chun, tuni hin, chate Samuel chu ahung thei hih in, tunin chate ni, boinu ahin, Gugun, amani Bible chang khat kan present nom e, hung ding hon o. Hita chun hilai chun ding jing hon tam boi. Kinai in ding hon. Ajeh chu, tuni, thu, na kitong lunggel ngaito program ho jouse hi emergency ahi jeh chun, keiho jong, nu lam ho jong hi, mun chom chom a um ho jong, ka kikou man pouvin. Anaiya um themkhat hi kahung mai mai joh ahin. Tuni hin chate ho jong present bol ding ima kan kigon man pouvin. Tuni hin, Bible chang present kan bol nom chu, John thumna, 3 John na. Hiche chu, amani eipao jong hi, akisuh belbul thim hon hi in, kisei jong le, ha het lou ding hin tia chun, sappao vin hin sen ti kitoh lou ham jou le, in na lhun phat le ni ve vin dan na. Tuna hi, Bible chang kan present deu boi. Hiche a chu, John thumna, chapter 2 ham. I have no greater joy then that my children walk in truth, na. Keiman thil dang jouse sanga, kachate thutah a achonna, kakipana sanga, chungnung jo kipana kanei poi, ti pa chu na. Nalhun hon phat le nasim hon ding chu o. O, tou hon kom ta boi. O, nge, nge, o. In nalhun hon phat le nasim hon ding chu o. Na by heart hon ding o. Chuchu kan present hon hin tin, Lamsi teni hi, Lily in asei ma bang chun program ima akiman ding jongle, akikou le hung ding chu agel thei momo ji hon poi, ahinla, nulam sum don ding iti le, gang jet jet na hi, GPay an bol hon hi, amani chunga kakipana ahi e. Chun tunia hung tolsoh inte ti jong hi, ilunggel a umlou ahin hijongle, tunia hi tahsa mel a ikimu hi kangaito le, mantam um kasa in, Pathen kathangvah in ahi. Tuni hin, keihon jong, anu lamte, anaija umse hin, aganna ganga hi, hitobanga chu nao anpui le, eiho jong tuni, nulam chom hi hijongle, eiho anaija um changse beh in, nulam min in, eiho beh in themkhat ngailut thilpeh, vetsahna neokhat neihute ti hi kagel uvin, original a Kuki pon khat Lamsi kan vepeh diu hin tin, aban le, Jalal hi a pension lopna a ahin, ama jong Saipikhup khat neokhat kan silpeh diu ahin, tuhin nulam a hung kelsong ho, naote ho jouse, ute ho, naote ho, namna mun cheh uva hilanga hung uvin lang lim ikilah diu, present chu ibol u le, eiho chu ihung lonau hi ding hite, hung soh kei vo. En hon la langa umna mu jongle hung uvin lang hat boi, hung vo, hung gang uvin. Mi ni in pon ve hin vepeh uvin lang, mi ni in pon sil nan silpeh diu ahi. Lamsi, nulam sese, tu hi no pha de, lim jong kikap ding tiuvin. En hon na langa um imum jongle, hilang hin jon uvin tin. Tu hi no pha ta hin. Original a khamtang. Maijap jong hi pon jem la la ori ahi e. Kuki te a dinga che a chu. Ale tante. Khai, khai, khai. Hichan chu keiho phat hin tin, tukal nulam sum akidon phat le gang jat jat na GPay nan bol hon ding jong kan tim be kit nahi. Houlimna phat u ahin, thilpha bolna, thilpehna ahin, chutah le apite ho, anite ho, thilpehna phat, hichan chu nahisah u hitin. Tuna ban nachal u hitin, vangthum pehna, Pastor Lhunkhongam Haokip, Pastor KBC Gambih number 25. Tun ama Pathen phat pha peh toh kilhonin, aphat tehon kilo dingin ikou e. Hitabang phat pha, phat hoi, phat mantam tah eipeuva, Hatchungnung Pathen ithangvah uvin ahi. Conduct pu chun asei kha kha jengin in kou ta chun Gambih number 25 Pastor in so in. Ajouvin, apinu uvin, atuten ansei a chun, Amin punu chun atunu min ahin seikhel kit in. Kei jong hi, tuni program eikiti ma hi, chanu lhahna eikiti ma hin. Kahung lhun le la naopui nei kit in. Ipi hijongle, Pathen in kum 2024 eigalkaisah uva, 2025 eicholutsah uva, kum thah lele a hi, insunga kipana, khankho nunkho ho bolthei a Pathen in insung damna eipeh uva, Pathen in phatthei eiboh jeh uvin, hatchungnung Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Khol le veng Pathen in eipeuvin, hilaiya inpipu ahin, chujongle hilaiya inneipa ahin, tunia nute dol, pate dol, pi le pute dol ahin, tunia nao hung kipui ahin, inneipa, Pa Jalal pension ahin, a inneipi ahin, tunia hung khom ho jouse ahin, nachung cheh uva kajana le kangailutna kum thah chibai kahin bol e. Inneinu, ka unu a konin jong ponsilna, kipa thilpeh ho jong eihin pen, achunga kipa thu kahin seijin, Pathen in phatthei boh hen lang. Khankho nunkho kiti hi ahelou koima umpon. Khankho nunkho thothei dinga Pathen khutona hi mi jouse akichang thei pon. Tunin hiche insunga hin khankho nunkho ho thothei a Pathen in phatthei eiboh jeh uvin, i Pau Pathen ithangvah uvin ahi. Ilungthim pumpi, ikigotna pumpi chu chanu sakitha vailhahna ding khat na kihung kigong ahin. Hilai kahung lhun ahile, achom bile khat lho dingin alhakei jin. Ipi hijongle, ahui chu hijongle Pathen henga thangvahna, vangthumpehna inei diu ahin. Chujongle tunin ilauva, nungah vahboi, ikhosung mi hijongle, eiho Kuki nampi a dinga, tuletua, Lelte Award, Lelte Award sanga lasa thempen a ineiu, nungah vahboi jong ilauva ahung lhan, la ngai tahtah eisahpeh uvin ahile, ama chunga jong kipa thu kahin seijin ahi. Kum thah jou thei u ahi jeh hin, mi jouse hi ikimoh papa uvin, kin kahet lah a tuni hi thil kipeh tamna pen hidingin kagelin. Calculation kabol ahile, lakh noi chu hi behseh talou ahin. Hijeh chun ikipah soh kei diu katahsan in, tunia hung kipui, Seiminthang Samuel ahin, Lingou Hou ahin, Lhingneithem ahin, amaho jouse jong hi vangphatna, hamphatna lentah achang uve ti hi mudoh thei jin aumin. Chujongle Pa Jalal jong hi Pathen in service abolna, pension thei dinga, pension thei a Pathen apuihoina ho, Pathen henga thangvahna kiti hi, Pathen henga vahchoina thangvahna peh dinga lom mong mong ahi ti hi insung mite hon ahin geldoh uva. Chujongle chate Samuel le ucha ho dinga apute hon hitia chu anu papau, asopipau pension lopna kin ahin gonpeh ho jong hi thupi kasa lheh jengin, inneite chunga kipa thu kaseijin ahi. Pension lopna hi min a in in a kibol ahin. Hijeh chun chapang ho dinga apute hon apa pension aloppeh hi kihekha behseh lou ahin, tuni hin hiche insung hi Pathen lungset in khankho nunkho in akankhom uvin, kingailutna aume ti hi mudoh thei, simdoh thei tah in aumin ahile, amaho insung mite jalin kipa thu iphong uvin ahi. Tunia hin kalungthim a thil tamtah akilangin, hiche jouse lah a chun adehset in Pa Jalal hi pension lop kiti hi kei jong KBC pastor a dinga loppehna einei uva chun, Pakai lhachapu eitaopeh pa chun, eitaopehna a kalunga kagel phah louhel eitaopeh in, apehna dinga chu ipi dinga hichea khu eikitaopeh hija kati le, anunga kagelgel ahile athupina kahe cheh cheh in, tohna mun khat, jutna mun khat nei dinga pension kiti hi sum le pai lampanga chu ihisap ma ingaito ahile chun asum lhom ahitan. Ahivanga atoh athamna damsel a ahin palgalkai kiti hi Pathen thahat vang ahi ti hi muthei jin aumin. Hijeh hin tuni hin inneipa, Pa Jalal, achate ho, apute na, naopuina jong chu ahi nan, hijongle tunia pension chana ahin puiya, Pathen ahin, ahin dinpia ji ahin, achate ho ahin, tunia Pathen thangvahna nei ho hi mantam kasan, loupi kasan ahi. Psalm 118, chang 23 ahin, 23, 24 ahin, hiche hi Pakai thilbol ahin, kamit vet uvin akidang behseh jenge. Hiche hi Pakai sem nikho ahi. Hiche nikho hin kipah in thanom u hite. Pathen in athu ibonchauva dingin phatthei eiboh peh u hen. Tunin adehset in Pa Jalal le insung mite ho le anu le apa te dol ahin, api apu te dol ho ahin, insung mite ho hin hinkho achesa kum 20 masang ho chu ana geldoh leu hen. Ji le cha hin sem intin, hung pension intin, gal le tol lah a hitin hung galkai inte ti ho hi kinepna lhasam lheh ding ahi. Igamsung hi gal le tol adimset jengin, Manipur jong chu gal le tol dimset jeng ahin, Manipur thudol ahin Kukite ho hi apha pha chu hi hei, aphalou lou chu hi ham chu kahe tapon. Kidelna jouse a, abetna a ipan kan u aumin, ahero a ipan kan u aumin, absent na u behseh aumpon. Hijeh chun tuchana jong hi fighting chu um jeng nalai ahin. Ahi gal le tol gampam muna service natohna muna jong hi jalhang, jasan, javam lah a hi mi hepi, mi khoto chang behseh ding chun kagel pon. Hijeh hi mi lungset ichan theina ho, hem le thal a kona ihung galkaina ho hi Pathen a kon ahi ti hi simthei tah, mudoh thei tah in aumin ahile, i Pau Pathen ithangvah uvin ahi. Hiche hi Pakai thilbol ahi, service khat hin mu kiti jong chu, ajouva ahin sei masa hon asei tauvin, Pakai a kon mong ahi. Saikul lang Chaning, Chajang langa, Chajang mun a khun ka inkote khat aumin, akoma vel a ho chun sum le pai holna, kani lei, kanja lei, lam chom chom in sum le pai ahol uvin. Hijongle kanu neo chun, a insung houbung sunga jong, houbung head deacon te ahi jeh chun, hiti chun, anche louhing ho, gam a akijoh thei ho jouse, anche louhing ho asih in. Ahile, hiti chun genthei tah in insung ahung kilamkai uvin. Kanu neo taona chu tunin insung mite Pathen phattheibohna hi kageldoh in. Pathen koma chun kanu neo chu iti natao jiem iti ahile, Pathen, government noitui neichepsah in, ati ji ahi. Government a konin sum le pai ho, service kachate ho khat beh neipen ti hi ana tao ngut ngutna khat ahin. 2022 kum a chun achapa aneo jopa Manipur Police ahung lut in, abanin a upa chu eiho KBC a pastor na ahin tongin, hiche nikho a maicham asem a chun Pathen ataona ho, phatthei abohna ho chu aphongdoh in Pathen thangvahna neijin ahi. Pa Jalal jong a pension nikho lopna hijongle hitobanga service ahin puihoi Pathen ahi jeh hin, Pathen pachatna hin peuvin, hitobang dol tah a inchen louchen, ji le cha hin hui theina dinga ahin khoukhah a, anu le apa te ho chunga jong kipa thu kahin seijin ahi. Hichan ihung galkai nauva hin, kalungthim in chanu lhahna hitah ta, chujongle tute chunga hitah ta, hijongle Pathen phattheibohna ho hi simthei tah in aumin, Psalm number 121 chang 1 na hin, kadah in hoiya kona eipanpi hung ham tin, keiman thinglhang lam kave. Van le leiset sempa Pakai a kona eipanpi hung ahije. Pathen in athu ibonchauva dingin phatthei eibohpeh u hen lang. Israel te ho hi Jews diaspora ana kitiuvin, sahlam gamkei, lhanglam gamkei tin ana umin. Sahlam gamkei hi leng 22, 22 kings ana um uvin. Hichea chun khatna khat jengin jong apu David lunghol ana umpouvin. Hijeh chun Pathen alunghangin achung uva Pathen thutanna ahin neijin, BC 722 kumin hiche sahlam gamkei Israel gam chu abon uvin Hosea kiti lengvaipoh laijin soh le salin kaimangin Assyria mite hon ana nei tauvin ahi. Gamtina kithethang Jews mite ho hin kum khat le Jerusalem a kutpi hi Pathen a kona gamlhat jeh u chun, Pathen in ana thethang u ahi jeh chun, Pathen kom vel ding chu athao anom uvin, gamlha tah a konin Jerusalem mun hi ahin jon uvin. Hiti chun tulai banga hi jeep le car a kilhai a, lenna helicopter a lam chom chom a, asun ajan a, i kipatdoh le kilhung le ahipon. Ani ani, ahapta ahapta, alha alha uva hi, hitia hi hung jin jiuva, sun le jan a hi hung jiu ahin. Jews te ho hi mun chom chom in ahung kijot jiuvin. Hiti chun Jerusalem a hin kithoina, kilhaina, kalchuh kut ahin, lholhun kut ahin, kutpi ho mang dinga hung teng uva le ti hi, agam alei a mipi ho chun ahet ji ahin. Hiche phat le chun, mi phalou ho, tulai a sei dinga chu gunda kiti ho lou hin, lampi, lamgom kah lah dunga chun, songkul lah dunga chun, ating jiuvin, jan a hung ho, sun thip lai a hung ho chu, min andal phat nalou ding ho chun achang jiuvin, anei agou alahpeh jiuvin, asugenthei jiuvin ahi. Hiche ho mun teng le chun, ache ji ho hi mi tamtah hi molpho ji ahin. Hijeh in amahon jong hin sun lai a jot ding lampi aumsah uvin, jan lai a jot ding lampi aumsah uvin, hitia chu kicha dotdot a hinkho ana man jiu ahin. Hitia hinkho ana man uva chun, sun lai a hilai mun a jot ding ahi, jan lai a hilai mun a jot ding ahi ati nau mun ho a chun, dingchang tah in ahung kalsong jiuvin, Jerusalem houin a chun ahung lhun teng uva, Pathen koma kilhaina ding ahin, kalchuh kut ahin, Pathen koma ato diu ho, akipana ho, lungna chimsena asei teng uva ahile, akipah thanom jiuvin, hiche teng le chun, Psalm number 121 hi asa jiuvin ahi. Kadah in hoiya kona eipanpi ham, hung ham tin, dindohna dingin, kivendohna dingin, lei le van, mol le lhang ho kave jin, gunda hat tahtah, kichat um tahtah, him le thal ho a kona eivenbitna dingin, kivendohna dingin mol le lhang ho kana ve jin. Ahinlah van le leiset sempa Pakai a kona eipanpi hung ahi je ati jiuvin ahi. Pathen thangvah in um hen lang. Tunin Pa Seijalal jong hi Pa Sianjalal, Pa Jalal jong hi him le thal toh aumna khom, aumkhomna muna Pathen in apuikhom in, Pathen in apuihoi in, tunia pension chan guh hilouva, Pathen in laigil ga chanu chapa apeh a hiche jouse jong pute phattheibohna donga pute koma ahin pui ho hi ivet na hile, apanpi, alhonpi hi Pathen ahi ti hi kicheh tah a mu thei jin aumin Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Hiti hijeh chun tunia ahung kipapi a, u le nao, chate, tute a dinga nute dol, apate dol, apite dol, apute dol ho jouse, phattheibohna le insung mite ngailutna thalhengsen in Pathen in Pa Jalal le a inneipi le achate ho jouse Pathen in thalhengsen in phattheiboh jing tahen. Pathen thu a chomcha ihung kitilkhou nau guhseh hilouvin tunia tute phattheibohna apute dol hon phattheina deisahna tamtah ahin neiuvin, chujongle taopehna thumpehna ho jong ahin neiuvin, chujongle maicham jong ahin luidoh uvin, hiche jouse hi Pathen in tunia hung kipui Seiminthang Samuel ahin, Lingouhou ahin, Lhingneithem ahin, apute phattheibohna ahin, Pakai lhachapu a kona phattheibohna ahin, nu le pa phattheibohna jouse thalhengsen in Pathen in tidam ludamna, phattheina, chihna, thepna, lolhinna in Pathen in phattheiboh tauhen. Hiti ahijeh chun tuhin Pathen henga taona ina nei diu hintin, la hin, inneipu le achate ho sese hung dilsu hintin, keima in Pathen henga taopehna kahin nei ding ahi. Hello. Tuni Pa Jalal le insung mite, ngailu a hung kalsong a jouse, naote dinga apite dol, apute dol ahin, anu le apate dol ahin, ibonchauva hung dingsoh kei diuvin Pakai minin temna kahin neijin ahi. Ibonchan dingsoh kei ute, tunia hung khom ho jouse. Amit sing u hitin, keima in Pathen henga taona hin nei ing kate. Pa Jalal, Pathen in pension chan geiya nahin pui Pathen chu nunnom hen lang. Hichan gei nahin pui a kitah tah nahin pui Pathen chu nunnom jing hen. Chujongle tute Seiminthang Samuel ahin, Lengouhou Lhingneithem, tunia tidam ludamna nahin pea Pathen chu nunnom hen lang, Pakai Pathen in hinkho damna napeu hen. Chanu Ninghoilam Lamsi, a inneipi ahin, achate a inneipu ahin, Pakai Pathen in phatthei naboh u hen, naching jing u hen. Pakaiyin nachung uva amaivah salvah jing hen. Chule nangma nalungset jing hen. Pakaiyin nachungchang u hin ve jing hen lang, hitichun chamna nape jing tauhen. Pakai lungset them ka Pathen, naphattheibohna ho jalin nangma kahin thangvah uvin ahi. Tuni nikhon Pakai, Pa Jalal ahin, Nu Lamsi ahin, achate ho, Pakai tunin apute phattheibohna vangthum pehna ngaichan hilai insunga ahung kalsong uvin, aputen jong alungset uvin ahomtho uvin, Pakai, amahon abol thei chanin, lungna chimsen in Pakai Pathen, pe dinga lomcheng apeh jou nung uvin tunin, nalhacha in Pakai hiche insung mite ho, Pakai Pathen, chanu a kona nangman laigilga napeh, Pakai chate ho ahin, a inneipu ahin, phatthei nabohna jala tunia, hitobang tah in Pakai Pathen, anu in jong, achate ni ahin, atute ho ahin, adamthei phattheina dingin maicham ahin sem uvin, tunin nalhacha in Pakai nangma khut a kahin lhanin ahi. Pakai Pathen in nangman phatthei boh jingin lang, ahinkhouva tahsa damna angaichatna mun uva nangma in damna kimpe dingin nangma khut a kahin lhanin ahi. Pakai lungset them Pathen, Pa Jalal jong service nangman napeh a, pension chan geiya ahin lhonpi Pathen nangma nahi jeh in namin kathangvah in ahi. A service bol sunga molphouna thei tamtah lah a konin, nangman lamsuh lamtou a nangman nachinghoijin, aji jong thahatna napen, aji in jong Pakai, jingkah nilhah vaikon a vailhunna taopi jinga, aji a dinga insunga dinga kitah tah a Pakai, panna thei dinga chena thepna thala jong nangman napeh jeh in namin kathangvah in ahi. Pathen, tunin ana taona gaote ho, Pakai, nalhachaten jong nangma henga kipa thu seiya, Pathen, tunia nangma angsunga maicham luidoh thei a kaum jeh in namin kathangvah uvin ahi. Lungset them ka Pathen, Pakai, mailama jong a pension jou nunga atoh atham dingte ho, insunga kilamkaina diuva nangma in puipeh dingin nangma khut a kahin lhanin ahi. Pakai Pathen, hiche insunga kona chanu Lamsi, chule a laigilga chate ho, apute na phatthei ngaichatna ahung u ahi. Pakai Pathen, keiho a imacha peh thei kanei pouve. Hatchungnung hingjing ka Pathen, Pakai, hiche chate ho, tute ho, tahsa thisan le Pakai Pathen tuisih a kona hung kijil a, pheilen banlen a hin sem a, tunia hi apute angsunga puilut thei a nangman phatthei naboh tute ho hi, chate ho hi nangman phatthei boh dingin nangma khut a kahin lhanin ahi. Hingjing ka Pathen, kadeisah nau tamtah um jongle, keiho deisahna kalval a hechen muchen nangma kanei jeh in namin kathangvah uvin ahi. Tunin hingjing ka Pathen, Pakai, inneinu, inneipi in, Pakai, atupa ahin, chule atute ho a dingin maicham ahin semin, hiche maicham hi lungset tah in nangman hin suthengin phatthei boh dingin nangma khut a kahin lhanin ahi. Hiche maicham hi tute a dingin damtheina maicham hin soh inlang, Pakai, hiche maicham hi atute a dingin chihna adalna mun uva nangman chihna hin pen lang, atute a dingin Pakai, hiche maicham hi lolhinna maicham, pachanna maicham hin soh dingin nangma khut a kahin lhanin ahi. Insung mite dinga hiche maicham hi kipana maicham ahi a, Pakai Pathen, chanu dinga anungsang toh kiguijopna, kingailutna khao banga nangman nahin guijop jinga, mailama jong nalungsetna nangman hin mapuipeh dingin nahenga kahung taovin ahi. Kabol thei jouseu kahin bol uva, Pakai, nalhacha hatlou lhasam tah hijongleng tuni in maicham hung kiluidoh ho ahin, tunin na angsunga hung dilsuh a, nangma phattheibohna hin donga, nangma phattheibohna ngaicha hung dilsuh ho jouse chunga hin nalhacha kahung taovin, lungset tah in Pakai, navan phattheibohna tuna thalhengset a hin boh dingin nangma khut a kahin lhan in ahi. Hiche insung miten jong Pakai atute ho a dinga, Pakai vailhun vaikon bol thei dinga nangman inchen louchen napeh jal in namin kathangvah uvin ahi. Mailam a jong hiche insung mite akivaihomnauva nangma hung lamkai jin lang, tute a dinga lungmon umtah Pakai minu mipa ahung kisepdoh jing theina dingin hiche insung jong nangman mapui dingin nangma khut a kahin lhan in ahi. Tunin Pa Jalal le insung mite chunga naphatna ho, akipapi a hung kalsong u le naote ho jouse jong Pakai, tunia hung kipapi jal uva hi, a insung cheh uva jong nangman phatthei boh dingin nangma khut a kahin lhan in ahi. Tunia kathumnau kataona ho ahin, tute a ding ahin, hiche insunga chanu, Pakai king neisa le in neipu a dinga kathumna kataona ho jouseu phatthei neibohpeh diuvin tin, hijeh a hi athisan mantam tah ilhatdoh ka Pakai u deitah Nazareth Jesu Christa minin kahung taovin ahi. Amen. O, Pathen phatthei naboh hen, Pathen phatthei naboh hen, Pathen phatthei naboh hen, Pathen phatthei naboh hen. Amen. Hichan chu insung mite a dinga tilkhouna thu ahin, taopehna inei nau ahin, Pathen in itoh ibol ho jouse insung mite a dingin phatthei eibohpeh tauhen. Phat abanna chalou hitin, vang thumpehna le Pathen angsunga thupi ngaitah iseidohpiu Pastor pa chunga kipa thu iseiuvin. Anjo a chu keiho hi KBC Gambih number 25 kahi uva chu 20 langa kan tile hung dihlou hi dan hin tin. Ipi jongle kingaidam u hitin. Tun koi tobang minute 5 um khat, minute 10 um khat phat kalu lou le bu kaneh thei kahe ti ho. Aum kha le phat chomcha ana lhau tin na. Um talou a le abanna chal diu hin tin. Aum lou hitan tin. Aum hi jongle kipa um cheh in na. Aum lou a le program te kichai ding ta jeh chun kipa um in. Tun abanna chalou hitin. Vahchoi la nungah Vahboi ama phat napeu hite. Pathen vahchoina dingin la khat kahung kigen in, hijongle kakigenna sangin Pathen in tuni hiche lai muna kipa maicham isempeh lona pen teniu ahin mapui dan lhon kagel a ahile, Ebenezer Pathen chun tuchan ahin pui lhon ahi jeh in, Pathen vahchoina dingin Ebenezer tuchan eipui ka Pakai nang nahi ti la hin sa inge. Tuchan eipui limbang kabel Pakai nahi. Hichan kalhun theina Pathen nang jal ahi. Kichatna thei tamtah lah a eivengbitna, o ka Pathen, neiphutna le neikhohsahna akidang e. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, neipui dan hon kangaito le, hichan kalhun theina Pathen nang jal ahi. Lamsuh lamtou a neitu in neikai jinge. Golsi tangsi lah a eiveng nangma nahi. Thina theimun tamtah lah a eivengbitna, o ka Pakai, neipuihoina akidang in aloupi e. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, nei puihui dan ka ngaito le, hichan ka lhun theina Pathen nang jal ahi. Keima hatna ka lhun jou ding ima umlou. Kei phat vanga ka chan jou ding ima umlou. Ipi ka him o ka Pathen, ka insung mi ima hilou. Hichan chan a nei puihui hi aloupi e. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, nei puihui dan ka ngaito le, hichan ka lhun theina Pathen nang jal ahi. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, nei puihui dan ka ngaito le, hichan ka lhun theina Pathen nang jal ahi. Hichan ka lhun theina Pathen nang jal ahi. Pathen loupina chang tahen, ka kipah e. Pathen mapuina jalin program te ho hi aban ban in hung chal uvin, tuhin achaina lam hung hitan tin. Chuna kah chun chomcha ka seinom chu, tuni hung kon te ho hi abe pau chu toh kana kijamat in, ahin athei chan a nung tam hung diu tia kana sei hin. Ahinla ka vet le tuhin mi 50 um khat, 50 jong lhing dingin ka tahsan pon. Ahijongle, avangse nei tauvin, tamtah na kikou hin. Lhomcha nung jiuvin, mona nang mona kipoh diu tai ti chu iseidoh nom u hin tin. Tuhin achaina dingin, kipa thuseina le Enkong taona, Pa Jamkholun, mipa. Ka kipah e, tunia hilai a ding thei dinga ka um jeh in, amasan Pa Pathen thangvahna ka hin pe e. Tunia hiche lai mun a, amasapen a ka seinom chu, Jalal le Lamsin, hitobang kin gon ho nanei hon a, kin gon ho jong damsel cha chelhah thei jeh in, nachung uva kipa thu ka hin phong in, chule Thangminlen ahin, i Mary ahin, amanin jong kin ho an gon til hon a pat na, boi louva, achelhah thei jeh in jong, amani chunga kipa thu ka hin phong e. Aban le, hiche lai a, tulai hi boina le hahsat lai tah ahin, ahivanga, na boinau, na hahsatnau nan dalhah uva, hilai kin a hung lha jouse, naboncha chung uva kipa thu ka hin phong e. Chule, tunia hiche lai a, touna ho, ahilou le ponbuh isonpeh ho, an hon ho, me hon ho, naboncha keivin nachung uva, insung mipi thakhel in kipa thu ka hin phong e. Hichan chu hin tin thusei them kihin, akiha sei le, mi lhasetna jong kiseidoh khan tin. Hichen chun ngang ting tun. An neh taona jong hi kei man dingin amen, ken an neh taona hin mang tange. Ka kipah uve ka Pathen, na lungsetna nei chan uva. Tuni hiche lai mun tah a ka hung kikhop nauva, Pa, amasapen a nangma anga ka hin lhandoh bang uvin, damsel in ka phat ho chai thei a ka um jeh uvin, na min sangtah in ka hin thangvah e. He Pa, tuhin mihem ka hiuvin ka kipunkhom teng uleh, neh le chah ahilouleh don ding ho ka kisem uvin, ka Pathen, tunin jong hichea ka kipunkhomna neh ding kahin kisem, ka neh ding ho hi nangman ka khoi masang uva nei suhtheng peh uva, ka neh ding ho hi kilungsetna le kingailutna, nangma thangvahna ahi theina dingin, Pa, ka neh ding ho na khut na hin pedoh in. Hia na hin hatchungnung pen ka Pakai u Nazareth Jesu minin ka hung tauve. Amen. Ka kipah. Mipi ho hi. O Pakai, na phattheibohna hi ka sim jou poi, ka sei jou poi. Sil le chen, neh le chah, sum le pai, aphat chan ka ngaichat nei pe jin. Ka kipah e O Pakai, ka lung alhai tange. Mihem a dia manlu pen, nitin damna nei peh hi aloupi ngei e. Potona a dim O ka Pakai, ngailutna a dim ka Pathen, atonsot geiya kikhel ngailou, alungsetna longlou ka Pathen. Ka kipah e O Pakai, ka lung alhai tange. Mihem a dia manlu pen, nitin damna nei peh hi aloupi ngei e. Potdoh banga ka um louna ding, tibah kim keiyin nei semin, panna bei a ka hin louna ding, chihna thil hetkhen themna nei pe. Ka kipah e O Pakai, ka lung alhai tange. Mihem a dia manlu pen, nitin damna nei peh hi aloupi ngei. Alhasite dia jong kipana, avaichate dia jong houna, adamlou te ho dia jong damna, ijakai a ijakai Pathen.